Hacemos sonidos de animales para conocerlos. Propósito. ¿Qué necesitamos para esta actividad? Imágenes, dibujos o muñecos de animales salvajes. Ubícate frente a tu niño o niña y utiliza imágenes o muñecos para acompañar los sonidos de animales. ¿Qué animal es? ¿Cómo hace? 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 Al escuchar la canción, muévete tú primero e invita a tu niño o niña a imitarte. Acompañen estos movimientos con el sonido de los animales. No olvides, lávate las manos antes y después de cada actividad y toma tu distancia social al salir.